Unnuk kulturisiorfik. Qaqortumi ingerlanneqarnerani suliffeqarfippaaluit pisarneq malillugu peqataapput. Inuppassuit illoqarfimmi angallapput, Naalungiarsunniit utoqqarnut. Ittuaqai pissaat tunniussassara. Ittuaqai sussagami? Inuuissiissagami. Nunatta ammerivia ornigarluarneqartunut ilaasarpoq. Ileqquusarporlu aggertut amernik mersornissaminnut misilinissaanik. Uanga anaanara. Arfineq-marlunnik ukiulik Vincent anaananilu Anna ammerivimmi mersortunut ilaapput. Sanagama mersorlunga uaneerakasummi nuanneqaaq. Suleerpit? Nøglering. Nøglering. Takilaasiiga? Aana. Qalipaat nammineq aalajangerpit? Kusanna. Aamma makua Piitarujuk taava aamma. Elias Hansen Qaqortup katersugaasiviani assitoqqanik saqqummersitsinermi aliannaartoq naammattoorparput. Tamassi torukku kakkaak. Tooruk Vikorsoqaliangaarmi. Nuanni. Aamma Paalupanik Aappaarami Isaksennik arsaaqatigaartarput Antakkit, Aggukkut, Isak Bensennikkit, Ante Piitakkit, kakkaak. Arnartatta tununngatikkamik, arnartatta tununngatikkamik. Frederikasik, Aggu, Jens Pavia, Isak Bensen, kakkaak, nuannerpoq. Karl Otteniasik kusanangaarami. Naalsuu Isbosethenikkit, Ujulukkut, kakkaak. Alapikussi, Joorut, Juunarsik, kakkaak. Juunars Iffiortoq. Aamma nuanneqaat. Unnuk kulturisiortoqaraangat illoqarfimmi angalaartunut ilaasarpoq. Qannersiorlugu angalaartarpakka, qaqqamik orninnaraluarpakka kisianni merserilersuarakku. Kingusinaarama qaqqap tappavani qaavani. Nuanneqaaq. Nuanneqaaq aamma qanga Qaqortumi inuussumik 50-ikkunni inuunikut utoqqaat isiginnaarpakka aajuku. Utoqqaat taamanikkut. Oquttuk tamassi kusanangaarami. Nipilersortartut, katersortarfimmikkut KENP. Qaqortoq inuit 15 nipilersortarallarmata. Nuannikuluartut. Assitoqqalli aliikkutarilluarpai. Aamma arpattartaani Aqqaluaq. Igaliku. Qaangeqarneq saperseqanngilaq. Kakkaak. Alianaatupput. Tassa 50-ikkunni inuit utoqqaat pissatsequttuarmik inaat ersipput. Aamma makua Piitarujuk taava aamma Piita. Piita Taali. Luusi Abelsenip tamakku. Aamma nuanneqaat. Nuannersorujussuupput Iikamiit. Kakkaak. Nunatta ammerivianut uteqqilaariarutta. Taava taanna tikeq tigusat. Aana. Taanna atorukku uuminnga ajassavat. Manngilaarami. Takuviuk? Vera Steensenip panini amermik mersornissaanik ilitsersuuppaa. Tikeq ateriarlugu. Uuminnga tigeriarlugu. Kullusissuarlugu. Unnuk kulturisiortoqartillugulu illoqarfimmi pisunut malinnaasarput. Malinnaaniarsarisarpugut ukiut tamaasa. Silarlukkujuttarnikuusarnermik toqqisaramiuk maani assigiinngitsut alakkartarpagut panigalu maaniikkaangat. Unnuk kulturisiorfimmi nunatta ammerivianut inuit 200 sinnerlugit iserput. Qaqortumilu katersugaasivimmut inuit 100 sinnerlugit unnuk taanna iserput. Det er min hobby. Men det kan man vel. Aningaaseriviimmi Grønlandsbankenimi sullitanut siunnersorti Erna sunngiffimmini sammisartakkani umimmaat qiviuinik nuersagassaliorneq unnuk kulturisiorfimmi nittarsaammagu alakkaasussaaleqinngeqaaq imusinermullu misileerusuttut misiliitillattaarpai. Du hiver den sådan lidt, lidt ad gangen der. Så. Misiliiumasut arnaannaanngillat. Så du skal ikke have alt for meget fart på, så kan man ikke rigtig styre det. Saamiuit, talerpiuit. Aap. Naqqassanngillat. Uuminnga kisianni nusuttassavat. Taava imorujuussaaq. Nukappiaqqanut allaat misiliiumasarmata. Tassa. Apeqquteqartullu oqaluttuuttarpai. Sivisupput. Suu. Kisianni ilikkarlugit soorlu sukkasoorujussuarmik una ilivitsukaajunngimmat. Uanga iluarinerusarpakka ilivitsukaajusaasaagaangata. Qanormi arluitsumeertittarpakka uippallanariusakkakku nutaaraanermi suli. Kisianni ilikkarlugu nuannertorujussuunarpoq qanorluunniit iliorsinnaapput. Aningaaseriviup saaffiginnittarfiani aamma inussiassaaleqinngilaq. Qujan. Aamma kina? Illit misiliiniarit? Meeqqat 5 point. Pinnatassaqarpoq. Arsaaqqallu putunut ikiniaqattaarlugit eqquiniaasitsisoqarpoq. Aningaasanik tigusisarfik automati ulluinnarni iluatungaaniit takusanngisarput qanoq isikkoqarnersoq takorusukkaanni takuinnarnagu aamma paasisassarsiorfigineqarsinnaavoq. Uani anillartaannaq. Aningaaseriviup ungasinngisaani politeeqarfiup silataani politiit biilii qamuteralaallu takuniarneqarluartut ilagaat politiillu nittarsaasut oqaatigaat unnuup ingerlanerani inuit hundredelikkaat arlallit alakkarterisimasut. Politiit allaffeqarfiini politiit atortuminni aamma nittarsaapput politiillu suliaannut tunngasunik paasissutissiisarlutik. Inatsisit atuutsinneqarnerit politiit isumagisarivaat paasiniaasartuupput. Alakkarneqarsinnaasunut ilaapput parnaarussiviit alakkaasullu isaaginnaavipput. Paasisaqarusuttullu oqaluttuunneqartarput. Taava querusuppata. Querusukkunik qamani piiseeqarpugut. Kalaallisuuliornermik ilinniarfik unnuk kulturisiorfimmi alakkarumaneqarluartartut ilagaat tamaaneeqataappullu ilinniartut nutaat januaarip arfineq-pingajuani aallartittut. Taakkulu sulinerat unnumi tassani malittarineqarsinnaavoq. Taava mersoriaatsinik atunngernermut annikitsunik misileraapput mersoriaatsit assigiinngitsut kalaallisuuliornerup iluani. Kiistiinap oqaatigaa ilinniartut nutaat saniatigut kalaallisuuliortartutut ilinniagaqareersimasut arlaqartut ukiup affaa atorlugu immikkut ittumik specialertunik taallugit ilinniagaqaqqillutik aallartissimasut. Taava nutaaliornertaqarluni. Taava taanna imatut paasillugu arnaq nutaaliorusuttut suna atussallugu aamma nammineq aalajangissavaa. Nammineernerussapput ilisserusiorneq ilinniartussaavaat namminneq kisianni eqqarsarnerussapput umaani ukiuni marlunni tunisaratsigit ilaa ilisserutinik. Kisianni tappikani nammineq ilisserusiorsinnaanngussapput aamma titartaassapput. Tassa imaappoq timi malillugu titartaassapput. Taavalu taanna nammineq inuup pigisussaavaa allanngortitsersullaallugulu ima kiatiliorniaruni imaluunniit amaarutiliorniaruni qilakitsuliorniaruni taanna tassa inummut taanna atussaaq. Kalaallisuut suliarineqalertinnagit atortussaasa pingaarnerit ilaat puisip amia suliarineqaqqaartarmat piumasut qapiarnermik misileerusuttut misiliitinneqarput. Arnat misiliillattaapput. Ataat. Tununngajaappunga nalunngarnera. Aammali angutit misiliinissaminnut tunuarsimaanngillat. Kakkaammi. Aasianni arfininngormat innuttaasut susassaqartinneqarluarput. Tassami unnuk kulturisiorfik arfininngormat ingerlanneqarpoq. Isallattaarput inuunerujussuartartut inukillisarlutalu nuanneqaat. Qatseriartuarfimmut innuttaasut 300 tungaanut isersimapput. Tassanilu pingaarnertut qatserinermut atortut saqqummiunneqarput. Kiisalu taava saniatigut eqquiniaasitsilaarput immersuillu. Alakkarneqarsinnaasut ilagaat politeeqarfik. Assuutigalugu ima eqqissivilliorsimavoq kamappoq. Matulu ammarniartigu. Imaassinnaavoq tukeraa. Taava uunga akimmissoq. Sikringiuvoq una. Taava sikringasuugami? Tassa, arlaatigut sillimmataalluni atorsinnaavoq. Taava oqaluussinnaavarput eqqissarlugu. Maani politeeqarfimmi unnuk taanna 3 tiimit ingerlaneranni inuit isertut 625 nalunaarsorneqarsimapput. Saqqummiunneqartullu ilagaat ilinniarneq imaatigullu angallannermi sillimaniarneq. Nivingavoq, pinaveersaartitsinermut tunngasoq soorlu. Imaatigut angalanermi ajunaarnermut tunngasoq. Suut pisariaqarpat ilisimaarissallunga angalaanngilaq. Taava soorunami, meeqqaniit nuannarineqartorujuugami politiit, qallunaatut forbilledit isigineqarpara taama taanna takutikkusukkallugu. Aallaasigut sakkugullu taavalu aamma biiligut. Taava. Iserneqarsinnaasut ilagaat pineqaatissinneqarsimasunut isertitsivik. Ullormilu tassani innuttaasut 120 missaat pulaarsimapput. Pineqaatissinneqarsimasunik nakkutilliinermik ilinniartuuneq suunersoq aamma nakkutilliisutut sulisuuneq suunersoq tassani saqqummiunneqarput. Parnaarussivimmilu susassaqartitsisartoq sulerisarnersoq paasiniarneqarsinnaalluni. Kisianni soorunami inoqatigigatsigit iserlugit allaanerujorujussuupput aamma. Suleqatigisarpakka taakku. Taava pikkoriffii atorluartarpakka aamma. Ilai amiisuusarput isertut, ilai, pikkorittorujussuit aamma isertarput. Parnaarussivimmi susassaqartitsisoq ullut tamaasa nivinngaavinnut ullormut eqqarsaatissiissumik nivinngaasarpoq. Atortarparput aamma oqaloqatigiilaarluta soorunami tamatta ilat pigut annissinnaaneq ajorpagut aamma kisianni, taakkuinnaatilluta ilaanni aamma eqqartuilaartarpoq. Nuannertaqaaq illartaqaagut aamma. Ullumikkut suut alakkarpigit? Kullooq assigiinngitsut. Qatseriarfimmi alakkarpiuk? Qatseriartunut ilaavit? Qanoq ippa? Nuann. Napparsimavimmi misilitassat ilagivaat uummarsaaneq. Aatsaannguaq qamani suna misilereerit? Inuk uummarsarlugu. Qanoq ippa? Nuanneq. Ilungersunarpa, imaluunniit oqimaappa? Immannguaq. Grønlandsbanki aamma inoqaaluppoq. Tassanilu pingaarnertut saqqummiuppaat ileqqaarineq aammalu pusiat konto. Tassanilu aamma eqquiniaatitsisoqarpoq. Taakkua tiimagut atatillugit apeqqutiliornikuuvugut pusiat kontomut suna atorneqarsinnaasoq taavalu opsparingskonto sumut atorneqarsinnaasoq. Taakkua akigaanni, eqquiniaatitsivugut iPadimi pinnattoqarsinnaalluni. Kommunip allaffia unnuk taanna ornigarneqarluarpoq. Tassanilu inuit 300 missaanni isersimapput. Saqqummiussat pingaarnerit ilagaat kommunip suliarisai aammalu kommunalbestyrelsimik sanaartukkanut akuerisaanikut saqqummiunneqarlutik. Kommunillu aqutsiveqarfiani sulisoq Arne Reimer Sandgreenip akisussaaffimmik tigusisimanini saqqummiuppaa. Taanna uani sivisuutigaara, tassa Aasianni aqutsiveqarfik massakkorpiaat sammivara taavalu kommuninngornitsinni suut unammillernartuusimanersut aamma nassuiaatigalugit taavalu killiffipput nassuiaatigalugu. Kommunip allaffiani alakkarneqarsinnaasut ilagaat borgmesterip allaffia, Kommune Qeqertaliup borgmesteria aperaara tamaani suna saqqummiuttarneraa. Tassa borgmesterip allaffiata qanoq atorneqartarnera. Aammalu aperisoqarummagaanga aperisoqartarpoq. Aamma uani nuannarisaramikku ingammik meeqqat assigiitsissinnaallutik borgmesterip issiavigisartagaa sulliviani. Persuarsiorneq, qiimaneq qujaniarnerlu ulluni makkunani avannaani malunnarluarput. Tassami sumiiffinni assigiinngitsuni seqineq nuillattaaleqaaq. Inuussussuarmi meeqqaniit utoqqarnut inuit 200 missaannik amerlassusillit seqinniakaapput. Asasagut nunaqqatigut tikilluaritsi ullumi seqinniarnitsinni. Pisarneq malillugu januaarip 17-ianni Qasigiannguani seqinniartoqartarpoq. Qasigiannguani qaammat ataaseq affarlu seqinermik takunata, tassa kaperlassioreerluta januaarip 15-ianni qilanaarisarput ullunik marlussunnik nuisarfini sioqqullugu nueqaaq. Tassami januaarip 17-iat aalajangersimasumik Qasigiannguarmiut seqinniartarfigaat. Ullorlu taanna malunnartillugu meeqqaniit utoqqarnut persuarsiortut takusaqarfigissavagut. Utoqqaallumi qiimaqalutik ulloq taanna utoqqaat illuanni aamma aliikkusersoqatigiillutik malunnartippaat. Pingaartitaajuaannarparput ulloq manna tikillugu. Taamatut kaperlassiorsimalluni seqernup nuinera inunnik amerlanerpassuarnik nalunanngitsumik qiimmaallaataasartoq malugisarparput. Aammalu upernariartulernissaanut qilalaalerfiusutut aamma oqaatigisarlutigu. Seqinniartugut. Qanoq? Nuanneq. Suli nuinngilaq. Seqineq nuigaa qanoq? Nuannaartarpugut. Suli qanoq ilisarpa seqineq nuigaa? Qaammartarpoq. Seqineq qanoq oqarfigerusuppisi? Seqineq qujanaq. Seqineq qujanaq. Ulloq taanna seqinniarfimmi, tassa januaarip 17-ianni, nuianera pissutigalugu seqineq nuinngikkaluaq seqinniakaasorpassuaqarpoq. Taakkualu ilagaat meeraallunili seqinniarnermik pingaartitsisoq. Meeraallungali seqinniarneq taanna ileqqoqarpoq tamaani. Alvina aperaara sooq seqinniarnissani pingaartittarneraa. Tassa seqineq aallarnera nuannertarami qiimaallannerlunilu. Qaamanerullu uteqqinnerani sunniutai Alvinamut nuannersuupput. Qiimaneq nuannaarneq uteqqittuut ittartaarsi. Kaperlak anigortutut ikkaangat. Seqineq inuusuuppat qanoq oqarfigissavarput? Seqineq qujanaq. Kaaleeraq Heilmann maanna 77-inik ukioqartoq Nuummiuuvoq, ukiulli 53-it matuma siorna Qasigiannguanut nuussimalluni. Meeraalluni qaatuuppaa ukioq kaajallallugu seqineqarfimmiuuneq, Qasigiannguanullu nooqqaarami aallaqqaammut Kaperlak ippigisarsimavaa. Kujataani seqinnertuaannartumik meeraasimalluni soorunami aallaqqaammut ippinnalaartaraluarpoq, kisianni massakkumut tassa aamma sungiusimanalernikuuarput. Seqinersiornerlu taanna aamma amerlanerpaartaatigut nuannaarutigisarlutigu. Aammalu qiimmisaarneq, qiimmakkiartuaarneq nunaqqatigiinni aamma malunnartarlugu. Kaaleerarlu aperaara seqineq qanoq oqarfigerusussagaluarneraa. Seqineq oqarfigerusussagaluarpara qujanaqaaq nuisaravit. Qujanaq seqinninnguarput nueqqikkavit.